Nou bilten nouvel pour sa Mardi le 14 Zilyet. Bonswar. Nou swet zot la byenveni pour swiv sa bilten. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, i annan Prezidan Patrick Herminie ki'n envite doner ozordi dan selebrasyon Lazournen Nasyonal Franse La Réunion. E touzour dan kad Lazournen Nasyonal Lafrans, ozordi le 14 Zilyet, lekol segonder Praslin in devwal en miray ki zot in penn pour promouvwar lalang franse. Minis pour Lasante i dir ki in annan en gran logmantasyon dan depans Minister Lasante pour aste latizann pour tret bann pasyan kanser e asire ki annan ase latizann esansyel dan stok pour sa prosen 3 a 20 mwan, depandan lo kalite tretman. In annan en rediksyon anviron 13% dan larive touris sa lannen konpare avek menm peryod lannen pase. Touzour dan bilten tanto, komisyon lanket lo lensidan ki'n arive kot lakonpannyen CCCL le 7 Desanm 2023 in rod leklersisman lo prosedir pour annan license konsernan leksplozif. En delegasyon sorti Marshall Islands i lo en vizit dan pei pour etidye model ki Sesel i servi pour lapes endistriyel. Nou aprezan vwar sa bann nouvel an detay. Prezidan Patrick Herminie, akonpannyen par Premyer Dam Véronique Herminie, in envite doner ozordi dan selebrasyon Lazournen Nasyonal Franse La Réunion. En kominike sorti State House i dir ki sa lokazyon i ankor enn fwa afirm sa relasyon profon e salere ki anmenn sa de pei vwazen ansanm. Prezidan Herminie in osi rankontre Prezidan Konsey Rezyonal La Réunion, Huguette Bello, e Prefe La Réunion, Patrice Latron. Pandan komemorasyon sa Lazournen Franse bomaten, ti annan ladres par Prefe Patrice Latron, en parad militer e sivilyen, en parad distenge sa lannen par prezans en platoun Topaz Lafors Defans Sesel. Sa 12 manm lafors ki La Réunion lo en progranm formasyon in mars akote lafors Franse. E zot partisipasyon i laprev sa kooperasyon dan relasyon ladefans ant sa de vwazen Losean Endyen. Dan son ladres, Prefe Patrice Latron in met lanfaz lo sa lyen ant Sesel ek La Réunion, kot in onor sa lamitye ki'n agrandi atraver zenerasyon. Apremidi, Prezidan Herminie in asiste en resepsyon Lazournen Bastille organize par Prefe Latron konman envite doner. Dan son ladres, Prezidan Herminie ti remersye La Réunion ek lotorite Franse pour zot lospitalite akeyan e felisit Lafrans pour Lazournen Bastille an metan lanfaz lo bann valer dirab, laliberte, egalite ek fraternite. Prezidan ti met lanfaz lo lyen profon istorik, kiltirel e familyal ant Sesel, La Réunion ek Lafrans, an reafirman langazman Sesel pour ranforsi kooperasyon rezyonal lo bann size tel ki sekirite maritim, sanzman klima, konservasyon losean e devlopman soutenab. Dan en rankont pli boner, Prezidan Herminie ek Prezidan Konsey Rezyonal La Réunion, Huguette Bello, ti tonm dakor pour ranforsi lyen pour met azour lakor kooperasyon kad 2003 e etabli en komisyon konzwent pour amelyor koordinasyon lo bann proze ki zot partaze. Zot ti osi souliny lenportans kree en lyen aeryen direk ant Sesel ek La Réunion pour ranforsi tourizm ek konektivite. Le de dirizan ti reafirm zot langazman pour en kooperasyon pli etrwat, baze lo zot leritaz kreol partaze e diskit kolaborasyon dan rezilyans klimatik, lenerzi renouvlab, lasante, sekirite alimanter, lazenes, spor ek lesanz kiltirel. Prezidan Herminie ti osi demann en pledwari konzwent lo finansman klima e propoz bann progranm lesanz lazenes renouvle. I ti dir ki sa vizit i mark en pa ver en partenarya stratezik pli for ant Sesel, La Réunion ek Lafrans. E dan en lot rankont, Sesel pe rod led Lafrans pour ede fer en nouvo letid nasyonal lo litilizasyon drog dan pei, avek toulede kote ki'n tonm dakor ki en priyorite kle i redwir demann pour drog akote laplikasyon lalwa. Pandan kozri ek Prefe Patrice Latron, Prezidan Herminie in reafirm kooperasyon solid dan ladefans, sekirite, lalit kont trafik drog, zesyon dezas, ledikasyon ek spor. Zot in met lanfaz lo ki Seselwa pe kontinyen al swiv formasyon Lafrans, lo kolaborasyon dan sekirite maritim, zefor kont piratri e loperasyon konzwent kont lapes ilegal ek trafik drog. E dan kad Lazournen Nasyonal Lafrans ozordi, le 14 Zilyet, lekol segonder Praslin in devwal en miray ki bann ansenyan ek etidyan in met lanmen ansanm pour penn. Sa travay lapentir i lo en leskalye pa lwen avek larantre lakour lekol ki fer li vizib pour tou dimoun ki antre dan lakour lekol. Sa i en linisyativ Lasosyasyon bann Ansenyan Seselwa pour Langaz Franse, ASEF, pour ankouraz bann etidyan servi plis langaz Franse e fer lekol pli atiran. Lekol Segonder Praslin i parmi trwa lekol ki lasosyasyon ASEF in swazir pour finans sa proze. Sa lot de lekol i Lekol Primer Belo ek Anse Boileau. In pran bann ansenyan ek etidyan Lekol Segonder Praslin 2 mwan pour vin avek zot lide e konplet sa travay lapentir. Nou le ilistre ki savedir Lafrankofoni. E byensir, Lafrankofoni i anglob plizyer kontinan. Parey son bann kouler ki deza annan plizyer, sa senk kouler ki nou'n penn, sa senk kouler pour Lafrankofoni, ki anglob senk kontinan. E si ou vwar osi lo sa glob ki'n ganny fer, i annan senk zanfan osi ki dan zot triko diferan kouler. Epi nou'n met serten drapo, serten drapo bann diferan pei. Nou pa pou kapab met tou, me selman nou'n mete. E osi, parey ou vwar osi, i annan bann mars, bann diferan leskalye ki reprezant diferan valer enportan pour nou kapab devlope, sirtou ler nou pe fer nou letid, pour nou, kisa ki nou le vini apre. E byensir, i pour promouvwar lalang fransez. Pandan sa dernyen 5 an, bidze Minister Lasante pour aste latizann pour tret pasyan kanser in kontinyelman ogmante, in sorti 3.3 milyon roupi an 2021 pour ariv 10.8 milyon roupi lannen pase 2025. I annan serten tretman immunotherapy ki kapab ariv ziska 1.2 milyon roupi par an pour en pasyan, e sa i tre pe. Se Minis pour Lasante ki donn sa bann lenformasyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. Dokter Marvin Fanny in osi dir ki pour lemoman, Minister Lasante i annan ase bann latizann esansyel pour kanser dan son stok e pour bann ka spesifik, minister i fer vini depandan lo bezwen. Minis Fanny ti pe reponn en PNQ dirizan lopozisyon Bernard Georges dan Lasanble. Msye Georges ti dir ki i annan bokou pasyan kanser ki'n eksprim konsern konmkwa Minister Lasante napa stok latizann serten kanser e ki plizyer pasyan pa pe resevwar tretman apropriye akoz sa mank. Alor, i ti oule konn polisi Minister Lasante lo enport e stok latizann kanser e mwayen distribisyon latizann avek pasyan. Polisi Minister Lasante lo lenportasyon e stok latizann kanser. Minister Lasante i mentenir en lalis latizann esansyel. I annan apepre 20 latizann kanser lo sa lalis. Pour sa bann latizann, nou annan en stokaz omwen 6 mwan. An plis ki sa bann latizann lo lalis esansyel, nou osi ofer lezot latizann kanser, enkli bann immunotherapy. I annan apepre 80 lezot latizann kanser ki pa lo lalis esansyel, ki Minister Lasante i ofer, e ki bann pasyan kanser i ganny trete avek, depandan lo zot kalite kanser e kondisyon fizik. Apre ki en pasyan i ganny konfirmen ki i ganny kanser, son ka i ganny prezante devan Tumor Board, ki konpri en groupman spesyalis avek lekspertiz dan tretman kanser. Sak ka i ganny evalye endividyelman e baze lo gidans tretman klinikal, bann clinical guidelines an Angle. En plan tretman apropriye i ganny agree e ofer avek pasyan. Sa i enkli swa loperasyon, latizann ouswa radyoterapi. Lamazorite fwa, sa bann tretman i en konbinasyon swa de oubyen tou le trwa. Dan Minister Lasante, i annan Medicines and Therapeutic Committee. So rol sa komite ki zwenn enn fwa tou le semenn, se pour fer sir e konfirmen ki bann latizann ki pe ganny preskri dan farmasi gouvernman i dapre gidans tretman klinikal. Zot osi pran desizyon lo ki latizann kanser ki apropriye pour ganny servi isi Sesel. Pour sa dernyen 5 an, nou bidze pour latizann kanser in ogmante sorti 3.3 milyon roupi an 2021 pour vin 10.8 milyon roupi lannen pase. 92% bidze 2025 pour latizann in ganny servi pour aste latizann ki ganny klasifye konman immunotherapy. Logmantasyon dan bidze pour latizann kanser i reflekte lenportans ki Minister Lasante i mete lo swen pasyan ki soufer ek kanser. An plis ki tretman, nou pe envestir bokou dan bann mezir prevansyon, parey vaksen kont serten kanser, bann restriksyon lo lavant e taks lo lalkol e sigaret, parmi lezot, e osi lo ledikasyon kontinyel lo kanser e bann progranm screening pour detekte kanser pli boner. Kot i konsern stok aktyel dan farmasi Lopital Sesel, pour sa 20 latizann kanser ki lo lalis esansyel, nou annan en stokaz ant 3 a 20 mwan. Pour latizann kanser ki pa lo sa lalis, i ganny fer vini pour sak pasyan endividyelman e nou pa kit stokaz adisyonnel. Plis ki 50% nou bann pasyan kanser i lo sa nouvo tretman, sa immunotherapy. Spesifikman lo latizann exemestane, exemestane i ganny klasifye konman en hormonal therapy e i ganny servi konman sa trwazyenm laliny tretman dan pasyan avek kanser tete. Sa si pasyan pa montre okenn progre avek premye oubyen dezyenm laliny tretman. E selman bann pasyan ki annan en resepter pour en hormonn, hormonn estrogen dan zot lekor, ki aktyelman benefisye avek sa tretman. So, sa pe dir ou pour dir pa tou pasyan ki annan kanser tete ki pou benefisye ek sa latizann. E an se moman, nou annan zis de pasyan ki lo la, e pour toulede nou annan stokaz sa. E swivan repons Minis lo kestyon orizinal dirizan lopozisyon dan Lasanble, Bernard Georges, lezot manm ti osi demann leklersisman lo bann lezot konsern ki zot ti annan lo tretman pour kanser dan pei. Si dizon en latizann i bon, i pe ed sa pasyan, me son pri i kout ser, eski zot fer li konman en polisi pour zot rod en lot latizann ki pli bon marse pour substitute sa enn? Dan lemonn, i annan diferan latizann ki, i annan sa ki nou apel sa generic latizann, bann branded latizann ki kout bokou plis. Apre nou annan, we call them biosimilars. Zot fer menm lefe, zot annan menm sa zengredyan ki aktiv ki ede pour donn sa tretman. So, nou ki nou fer, as much as possible, si i annan en biosimilar, nou pou aste sa biosimilar pour nou donn pasyan. Akoz bidze i limite, be kot napa generics, nou, nou aste branded. So nou pa refize pasyan okenn latizann. Ou kapab konfirm avek nou si dan sa dernyen 6 mwan, konbyen pasyan in ganny refize ouswa zot tretman retarde akoz pri ouswa disponabilite bann medikaman? Nou pa'n arive kot nou'n mank latizann, be selman ki'n arive pandan sa peryod kot lager ti entans, nou'n annan stokaz ki ti ba. Prezan ki nou ti pe fer, nou dan plas donn pasyan latizann parey nou ti abitye donnen tou le 3 mwan oubyen tou, nou ti pe donn zot en stok tou le 2 semenn. So kot nou ti pe fer sir ki nou annan ase pour partaz ek tou dimoun e buy time pour latizann antre dan pei. In arive ki okenn pasyan in ganny refiz okenn tretman medikal, okenn pasyan kanser, akoz i pa ti apropriye pour pran stok en lot pasyan e donn li? Si nou'n fer vini spesifik pour sa pasyan, e si i annan en lot pasyan ki nou war prezan li i bezwen sa tretman, letan nou get dele letan pour fer vini sa latizann pour sa pasyan partikilye, nou servi stok pour en pasyan ki deza pe ganny servi, ki donn nou letan pour sa latizann antre dan pei pour nou kapab kontinyen tretman pour toulede pasyan. Me parey ou'n kapab konstate, resaman, nou'n annan en pe difikilte dan shipping line pour nou kapab ganny latizann e menm bann lezot consumables anvizaze avek sa lager dan Gulf. So sa in disrupt en pe nou supply chain. Prezan si nou'n konmans lo tretman pour en pasyan, nou pa kapab zis servi pour li arete, so nou plizoumwen espere pour nou ganny stokaz pour sa dezyenm pasyan. En dimoun ki deside al fer son tretman lo li menm, eski zot ofer serten reimbursement apre? Si gouvernman pou pey tretman pour en pasyan ki al overseas, pour swa al fer en tes ki nou pa ofer Sesel, oubyen ofer en tretman avanse ki pa ofer Sesel. E board i aprouve, gouvernman i pey antye. Me i annan osi bann pasyan ki zot in al lo zot menm, oubyen si zot aletranze pour en rezon kelkonk, zot in detekte en kondisyon. Board i kapab deside si en dimoun in fer en prosedir konman en emergency, mon panse mazorite fwa board i refund sa larzan dapre son Act, e i pa refund antye. I annan en gidans konbyen ki zot refund. Otherwise, si en tretman, en kondisyon ki pa emergency, e board i santi pour dir, be non, sa i kapab ganny fer Sesel, mazorite fwa, pasyan i ganny ankouraze pour retournen, e sa servis i ganny ofer isi Sesel. Minis dan son repons in fer resorti pour dir bann mezir an relasyon avek prevansyon. Mon le konnen si zot pe konsider okenn revizyon dan lalwa Food and Safety Act, akoz ozordi, ler ou get sa ki pe vin dan nou marse, pour nou konsonmen, i annan tro bokou gonaz. Alors, kestyon se, eski Departman Lasante avek bann diferan parti prenan pe al fer le neseser a sa ki konsern sa proze de lwa? Kot i konsern food and safety, nou an se moman an konversasyon avek nou bann partener aletranze, pour nou, parey WHO, FAO, pour nou kapab come up avek en national nutritional policy ki byento nou pou konmans travay lo la. Pour le moman, i ankor dan sa conceptualize phase. Ziska le 5 sa mwan, en total 171 000 viziter in vin Sesel sa lannen, dan ki 70% i sorti Lerop. Sa i reprezant en rediksyon anviron 13% konpare avek menm peryod lannen pase. Se Minis ki responsab pour tourizm, Amanda Bernstein, ki'n dir sa letan i ti pe reponn en kestyon sorti kot MNA LDS Gervais Henrie pandan sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. Kestyon ti pe demann Minis ki plan i annan pour kour term pour redwir lenpak lo lakantite touris ki pe vin Sesel, sirtou konsernan marse Eropeen. La, Minis Bernstein ti fer resorti ki gouvernman in deza antreprann plizyer aksyon, tel ki kreasyon komite dirzans Konsey Minis, enplimant en plan kordinen ant bann diferan akter dan lendistri tourizm e reprioritiz bidze promosyon sa minister, parmi lezot. Bann levennman zeopolitik i an deor nou kontrol, me fason nou reakte i reste antyerman dan nou kontrol. Gouvernman pe kontinyen travay pros avek bann partner kle, bann airlines, partner lendistri e nou bann partner enternasyonal pour protez nou konektivite, diversifye nou marse viziter e ranforsi rezilyans nou sekter tourizm. Nou lobzektif pa senpleman pour rekiper nou lendistri kont sa kriz, me osi pour nou sorti avek en lendistri ki diversifye, pli konpetitiv e pli byen prepare pour bann sok. I annan en rapor ki IMF in fer recently kot in koz lo over-reliance Sesel lo bann Gulf Airlines, e la nou pe koz Emirates, nou pe koz Qatar. I annan osi en over-reliance lo the stopover in the Middle East, e osi nou pe koz the over-reliance on the European market, ki 70% i sorti. So, going forward, fason ki nou reakte pour nou reste an kontrol, ki mannyer nou pou sanz esey sanz sa trwa realite la ki mon'n mansyonnen. In toultan nou lobzektif pour fer sir ki nou diversifye nou konektivite ek nou source market. Sertennman la, i annan en lizans ki in donn sipor nou bann travay, be sa ti toultan en priyorite. So nou'n vwar ki avek sa, nou kontinyen ranforsi sa bann relasyon ki nou annan lo bann lezot koneksyon. Si i the Istanbul hub, si i through South Africa, si nou pe regard bann lezot partner ki nou ankor pe koz avek, e byensir bann konektivite rezyonal, parey ou'n mansyonnen, nou pe vwar en bon growth dan rezyon. Lafrik, India, e sa bann konversasyon i kontinyen. Zot pou remarke ki Ethiopian Airlines osi in azout en avyon pli gran pour anmenn plis vwayazer. La osi zot in anonse ki by December pou annan extra flight. So i annan deza bann zefor pour fer sir ki sa bann opsyon rezyonal i ganny sa sans osi kontinyen agrandi avek bann pour siport sa bann lentere ki nou pe vwar dan sa bann pei. E touzour kot i konsern larive touris, MNA Anse Etoile, Georges Romain, ti demann Minis responsab pour tourizm ki stratezi ki Seychelles Tourism Board, sorry, STB, pe vin avek pour atir plis touris pour vin Sesel, etandone ki i annan en rediksyon dan sa lendistri an se moman. Minis Bernstein ti fer resorti ki STB i ankor pe travay lo son bann stratezi, vi ki board fek ganny apwente le 15 mwan pase. Toudmenm, in fer resorti ki reentrodiksyon STB pou ede ranforsi partisipasyon sekter prive dan gouvernans sekter tourizm. I en antite ki permet gouvernman ek lendistri tourizm pour travay an etrwat kolaborasyon, reponn bann defi emerzan, sezi bann nouvo loportinite e soutenir sikse lonterm sekter tourizm Sesel. Sa bann airline ki seasonal, mon konnen zot in fini retourn ankor, Aeroflot ek Turkish Airlines, ki zot STB li menm pou fer, ki pou sey mentenir sa bann airline ki zot fly throughout the year, ki olye zis seasonal. Akoz sa, si mon konnen sa de airline, de major airline, zot ede. Sa bann diskisyon lo seasonal versus full time ek tousala, mon konnen ki Minister Transpor in angaz Lasanble lo la, e i dan son portfolio pour donn nou en pe plis lenformasyon lo kote sa bann konversasyon i ete. Pour nou, kot nou ete, nou partner avek bann airlines pour siport route marketing. Avek STB, bann partnership i la pour fer sir ki nou annan en kolaborasyon, ler zot met en route an plas, ki nou fer sir ki nou pe ede avek nou marketing pour siport osi sa bann diferan larout ki vin Sesel. So, la menm la kot nou, nou partner avek zot, e nou donn sa sipor pour fer sir ki nou maksimiz loportinite pour sikse osi pour nou anmenn sa bann demann ki nou pe vwar dan serten markets. Eski STB, dan son stratezi, pe pran konsiderasyon pour promot e market plis cultural tourism pour atir plis viziter pour vizit Sesel? Cultural tourism i vreman enportan pour nou. I pa zis en trend, me nou'n vwar ki bann vwayazer i bezwen plis pour atir zot, plis pour ed zot apresye en pei ki zis en postcard view, ki nou kapab atrakte zot avek en lans, ek en zoli view, en montanny. Zot anvi bann leksperyans otantik. E deza dan nou progranm, nou annan serten KPIs kot nou pe esey devlop bann cultural tourism initiatives pour fer sir ki i annan bann diferan fason ki ler viziter i la, nou kapab osi kontinyen ed zot partisipe dan nou kiltir. E vi ki la osi ki nou de minister, de departman i ansanm, kiltir ek tourism, sertennman nou pe travay bokou pli pros pour fer sir ki culture i pa perdi son plas dan tou bann plan ki nou annan pour bann viziter ki pe vin Sesel. E STB pou kontinyen lo sa menm trazektwar pour kontinyen anmenn sa lanfaz kiltir dan zot plan osi, akoz zot annan sa manda pour local marketing as well. E sa cultural tourism i form parti sa. E apremidi, Lasanble ti diskit lo en mosyon, sa mosyon ki MNA Bel Air, Trevor Louise ti anmennen ti pe demann gouvernman, spesifikman Minister Lafanmir, Sosyal e Egalite, pour fer legzersis anyel pour konnen ki kantite zenn ki ganny zot laz mazer e ki bezwen kit fwaye ou Vilaz Prezidan e ki napa en lot landrwa reste, pour get dan posibilite met zot dan en lozman tanporer ziska ki zot ganny en landrwa reste permanan. Tou manm Lasanble in vot lo sa mosyon. Pou napa sesyon Lasanble demen, zot pou rezwenn Mardi prosen. Komisyon Regilatwar Litilite Piblik in anonse ki pou napa okenn logmantasyon dan tarif elektrisite pour premye 400 unit konsome apartir le 15 Zilyet 2026 ziska milye Oktob sa lannen. Sepandan, bann lakour ki konsomasyon i depas 400 unit par mwan, ensi byen ki bann biznes ek lazans gouvernman pou vwar zot tarif ogmante par 29 sou lo sak kilowat an plis. Dapre sa komisyon, pour mentenir tarif pour premye 400 kilowat i form parti mezir gouvernman pour limit lenpak lazisteman kou karbiran lo bann lakour. Direkter pour ranforsman ek sipor loperasyon dan divizyon ladwann, Msye François Ali, ti... Mon demann en leskiz, direkter pour ranforsman ek sipor loperasyon dan divizyon ladwann, Msye François Ali, ti pas devan Komisyon Lanket Leksplozyon CCCL ozordi. Sa ti dan sesyon apremidi. Msye Ali i dir i annan 9 an i pe fer sa travay. I dir ki leksplozif i swiv menm prosedir avek tou marsandiz ki antre dan pei, kot i osi bezwen annan Bill of Entry parmi lezot dokiman. Msye Ali ti enform komisyon ki ladwann napa konpetans pour ouver container e egzamin bann leksplozif ki antre dan pei e ki leksplozif ki tre danzere i ganny fast track e bezwen kit por dan anviron 3 erdtan apre son larive. Leksplozif i vin par bato ek avyon e Msye Ali i dir zot pa'n zanmen sezi okenn sa bann materyo. I osi dir ki zot fason travay pa'n vreman sanze apre leksplozyon CCCL le 7 Desanm 2023. So the law provides that nobody, no person can import any explosives into Seychelles without a permit, correct? They have to have the permit from the Commissioner of Police, who is the Chief Inspector of Explosives. And so when a consignment of explosive arrives at the port or is about to arrive, what is your procedure as customs? Every clearance of goods must be done through a lodgment of a customs declaration that we call the bill of entry. For all restricted items, before they are imported into the country, the trader or client will need to apply for an import permit through the import permit department within the Ministry of Finance, Investment and Trade. And the police, they will write to the police for the police to give their approval. And once the approval has been granted by the police, then they will be getting an import permit from that department, which is called the import permit department. Could you confirm that each consignment in those records show what type of explosives were imported, in what quantity and from where and on what date they came in? Through the document which has been lodged, we will have the manifest, which usually the main document that the vessel will, the shipping line will hand over to customs, which we input in the system. We will know who is the consignee, consignor. We will know approximately the quantity of explosive, but the types, they will just probably say that it is explosive. And we will use this information alongside the invoices and the BL that they will produce while the bill is being processed for the goods to be cleared. All those consignments that were accompanied by a valid import permit, correct? There are a few which, one or two, I think they didn't have the permit. Probably they had the permit because when you're importing restricted goods, they have certain HS codes, that is harmonized classification codes that are used. The person will not be able to process the bill if the right HS code has not been used. Were any of CCCL's imported consignments examined by an inspector on arrival at the port? No, customs do not have the expertise to verify those consignment. We rely on the competent authority who's always present when the explosive has landed. And we will look at the documentation at hand, and then if we satisfy with the declaration made, then they will take over to check if it is okay to escort outside and to be stored at another place. How does customs know for certain what is really coming in? Through the documentation, because they would have to declare, like I mentioned, on the manifest, which is a legal document, also on the BL, and the invoices also, which is another instrument that we use, and the packing list, along with the specific HS code that they have to classify the explosive under for them to get the clearance. Attached to it, we'll have the COMPOL authorization because they will have to request prior, as well as the permit, which usually gives you permission for you to get the bill cleared to be transferred to examination unit for processing for clearance. Would I be correct to assume that when an importer is bringing in dangerous goods, we trust that they're bringing in what they say they're bringing in? Yes. There was a consignment that came in on the 31st of March 2023. I think we have seen approximately 12,500 detonators that were brought into the country on an Emirates flight. We have one for June. For June, yes. Yes. 2nd of June, 2023. Yes. So a total of 39,000 kilograms of explosives that came into the country in June 2023. Yes. And that would have been roughly two containers. Yes. Right. E bomaten, sa komisyon lanket lo leksplozyon ki ti arive kot CCCL le 7 Desanm 2023 ti ekout lapolis konsernan prosedir pour enport leksplozif e ki regilasyon dimoun i bezwen swiv. Molly Fairley, ki sekreter komisyoner lapolis, in eksplik ki son rol sete pour enform bann dimoun lo desizyon ki komisyoner lapolis in pran. I ti konfirmen ki lakonpannyen CCCL ti fer demann pour enport leksplozif, me lefet ki ti napa tou bann dokiman, sa komisyon in demann li pour retournen avek sa bann lenformasyon ki i pa ti'n anmennen. So, to the best of your knowledge, there's never been an application from CCCL to store explosives in the magazine? You do not recall? Mon pa pou tro recall akoz ler mon'n antre lofis koumsa ki mon ganny pour fer bann importation of explosive late. Can we put on record that there is no license issued to CCCL for the magazine, to store explosives in their magazine? Correct? Dan sa file napa. Do you have another file that you haven't provided to the commission? Mon ava get kot lofis, mon pa provide. And when CCCL made those importation applications, they were always complete? Or did they always state the description, the class, the division of the explosive? Yeah. And the country of manufacture and the weight, et cetera? Yeah, yeah. And was the storage destination always given as Providence in the magazine? Oh, yeah. Does it state where those explosives would be stored? Mon pa pou konnen, selman ordinerman i ti store laba dan kot CCCL menm, Providence. So can you tell us, is there another file relating to CCCL at your office? Mon mazinen i annan bann pli. The commission believes that there was no license issued. Because those are the facts and the documents that have been availed to us. There's no license. There's So unless you're telling us there's another file, and we need to give you that opportunity to get the file. Kekfwa napa dan sa file, me selman zot annan license. Denis Barbe, ki Sekreter Prensipal pour Later, in osi donn levidans kot sa komisyon i ti retras bann diferan kontra ki in annan konsernan later ki pour lakonpannyen CCCL. I ti dir ki sa landrwa ki ti pe ganny lwe pour 600 000 roupi in monte pour vin 900 000 par lannen. Komisyon ti oule konnen si gouvernman ti donn permisyon pour store leksplozif lo sa later e ki distans sa landrwa ki ti annan sa bann leksplozif ti ete avek bann lakaz bann dimoun. Sub-clause 8, section 14, 15, not keep any explosive or hazardous materials or goods on the demised premise without a written permission of the Republic. Has the Republic of Seychelles authorized CCCL to keep explosives or hazardous materials on the premises? Not what is reflected on file. So my answer will be no. What was the closest neighbouring properties to where the explosion was? Based on what we've did, which is basically a desktop analysis based on the information that we've gathered, we've been able to establish that from where the magazine was being stored, closest distance to residential was 177 meters, closest. 177 meters? 177, yeah. And to the residential, to the light industrial area, IEA, the closest one was just behind the bus stop, along the road. That's 101 meters, so that 101. And the reason we ask this because the regulations provide mandatory minimum distances for, you know, hospitals, schools, homes, government buildings, shops, et cetera, ranging from, I think it's 26 meters for every, like, 50 kg of explosives. So, for instance, explosives of 5,000 kilos, explosives had to be, the closest distance would be 360, somewhere around there, 360 meters away. And we know, for instance, that at almost any one time that CCCL imported explosives were in the region of 40,000 kilos, which meant that it had to be quite a far distance. Minis pour Lapes, Lagrikiltir ek Lekonomi Ble, Wallace Cosgrow, in zwenn avek Minis pour Resours Natirel ek Komers Larsipel Marshall Islands, Anthony Muller, ek son delegasyon kot Maison Coolette bomaten. Bi prensipal sa vizit i pour sa delegasyon etidye model lapes endistriyel isi Sesel pour ed sa pei ogmant reveni ki i gannyen avek sa lendistri. Sa vizit i swiv en rankont ant Prezidan Marshall Islands ek Minis Cosgrow dan Konferans Losean ki ti fer Zapon mwan pase, kot i ti eksprim son lentansyon, plito, pour aprann plis lo model lapes endistriyel ki Sesel i servi. Marshall Islands i en group zil ki sitye dan sant Losean Pasifik ant Hawaii ek Lostrali. I annan en popilasyon anviron 60 000 dimoun e pilye prensipal son lekonomi i lapes. Zot sirfas later i osi bokou pli mwens ki Sesel. In the Marshall Islands, we are trying to develop more onshore production in the tuna fisheries sector. And we know that Seychelles is one of the countries in the world that has the most successful port development in fisheries and value-added projects and ongoing developments. And the government's able to support the private sector as well as community in ways that to be involved in the production of these value-adding schemes onshore. Well, we are a small island developing state in the Pacific Ocean. So we face the same challenges as an island nation, including limited land space, logistics to reach far markets. We understand that the Seychelles did face similar challenges, but they're able to overcome those to become a successful port state as a fishing nation. Zot lespas EEZ i pli gro ki pour nou. Me selman zot model i konpletman diferan. E nou anvi konpran ki mannyer bann lapros polisi, lalwa, apre sa partnership avek sekter prive sirtou, i an relasyon avek benefis ki lapes endistriyel i anmennen pour pei. Par egzanp, pour zot, pour le moman, zis apepre 3% zot bann ton i ganny anmennen dan por e i ganny servi dan pei. Tou larestan i ganny transshipped, so i ganny transfer lo bann bato an deor, lo lanmer menm, e i ganny anmennen dan lezot pei dan larezyon laba dan Pasifik. So nou, Sesel, en model ki nou'n konmans fer an partnership avek sekter prive, se pour fer bann proze. Par egzanp, konnen nou annan bann proze ki nou'n fer, par egzanp, Ile du Port, i annan sa gro fasilite cold storage, central cold storage. I annan IOT osi. So, zot pou ganny sans vizit sa bann pli gro konpannyen, ou kapab dir bann pli gran model an term partnership sekter prive ek gouvernman. Akoz, par egzanp, parey zot konnen sa trwa konpannyen gouvernman i annan share ladan. E zot anvi konpran ki mannyer sa bann framework ganny met an plas, sa bann laspe legal ganny met an plas. Parey zot pe kalkile, dir, be si nou anvi devlop nou sekter lapes, sirtou lo nivo endistriyel, ou bezwen annan plis later. Avek plizyer deseni, nou annan bokou bann faz devlopman, reklamasyon, ki nou kapab annan bann diferan bout por, parey nou annan ozordi, dan bann diferan lendistri, nou ankor still pe donn lespas bann pti biznes osi pour fer valer azoute. Parey in leka Mahé, bann aktivite rekreasyonnel dan vwazinaz NRA in relanse lo Praslin ek La Digue. Sa Sanmdi ki'n pase, bann animater lo Praslin ek La Digue in zwenn ansanm pour en lazournen aktivite Grand Anse. Sa i en avangou aktivite ki ekspekte annan apartir la dan bann distrik. Seremoni pour relans NRA, bann aktivite rekreasyonnel dan vwazinaz Proze Pros, ti konmans avek en lamars apartir Kan Trou kot Bazar Grand Anse ziska lo laplenn. I ti annan bokou dimoun ki ti'n rann lapel pour sa lazournen aktivite ki ti ale ziska 3 er apremidi. Bann zanfan ti aprann bann diferan ladans, aprann fer makrame, fer bann aktivite sportif parey basketball, parmi lezot. Eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero. I ti abitye annan sa bann aktivite dan distrik lontan, me apre in arete. La, NRA pe repran avek set klib ki'n deza etabli pour Praslin ek La Digue. Nou annan nou bann kwen sport, bann diferan animater ki fer sport. Nou annan nou kwen ki nou zwenn bann zanfan apre lekol, nou fer plis bann homework, ki ganny fer plis bann reading exercise, en pti corner reading. So, sa i bann ki nou kapab met an plas. E nou annan bann animater ki'n konmans fer bann krose, bann pti artis, artizan, bann kote zot zwenn en group e zot fer sa, nou konnen de kanper ki pe fer, e nou anmenn tou bann dimoun ansanm. Ki ou pou fer pour ki sa progranm pa die out again? I tou komitman, en. Mon kapab dir komitman, annan kominikasyon ek nou bann animater, donn nou bann animater training, akoz sa ki nou ti'n voice out. Kekfwa nou pa donn zot training, nou ti zwenn en group, nou ti eksprim sa. Pour bokou letan nou kriy zot, ler nou bezwen zot, nou set zot, apre nou les zot tousel. Be nou pe dir non, nou bezwen sanz sa fason fer, fer zot, donn zot training, anmenn zot ansanm, e tanzantan fer en manifestasyon ki nou pe anmenn tou sa, nou pe anmenn nou rezyon ansanm pour manrmay kapab manifeste. E avek sa, nou ariv a lafen nou bilten nouvel pour tanto. Mersi pour ki'n swiv. Pas en sware agreab. Bonswar.